Inyanga kaMandulo yahlonzwa njengenyanga yokwazisa ngempilo yenhliziyo i-Heart Awareness Month. Oku sikwenza sizama ukugqugquzelela kwaye senza inxaxheba sifundisa, sisenza i-campaigns and media releases, sifuna abantu bayazi uba izifo zentliziyo ziyancedeka kwaye ziyathinteleka. Kule nyanga siyabe sijolise kutyando lwentliziyo nesizawufundisa ngalo ukuze nabani na othe wafunyaniswa uba edinga olu tyando abe nolwazi olupheleleyo xa beludinga. Lo mkhankaso wendlalela usuku lenhliziyo umhla zingama-29 kwephezulu. Into besizabe siyifundisa kule World Heart Day uba sifuna every bit yaziwe, don't miss a bit at each and every instance, kwaye sifuna uluntu lwethu lijonge kahle uba lifikeleleka ngexesha kwimitholampilo xa besengozini, futhi bayafunda ngendlela yozithintela kwizifo zentliziyo. I-Heart and Stroke Foundation ikhuthaza abantu ukuthi bazi ngenhliziyo. Abantu banazo kakhulu into yocinga ukuthi banolwazi ngezifo zentliziyo kwaye ngaloo nto iyenza abantu bangafumani uncedo ngexesha funeke belifumene. Ixesha elinintsi siyathanda ukucinga ukuthi izifo zentliziyo zifunyanwa ngabantu abangootata kakhulu kwaye akukho njalo. Xana sijonga amanani, abantu abangootata nabangoomama bakhathazwa ngokufanayo zizifo zentliziyo kwaye abantu abangoomama baye bagqithelele ngokuba iimpawu zabo zithi zingaqapheleki ngexesha. Kwaye izinto ezibabekho emngciphekweni zininzi nabantu abangootata njengokuba xa bekhulelwe ngexesha le-menopause kwaye namayeza abathi bawasebenzise ayenziwe ngee-hormones. Usuku lenhliziyo i-World Heart Day olungumhla ka-29 kuMandulo lwasungulwa ngonyaka u-2012 kuphokophelwe ukwehlisa ngo-25% ukufa okweyamene nenhliziyo ngonyaka u-2025.